ก็เนี่ยปีจ้าดีแล้วมีกลิ่นตื้อจ้าอะไรก็เนี่ยเดี๋ยวก็เนี่ยปีจ้าขี้อยู่นี่ ดูดีเลยจริงคุณตรงท่า Sí, Thank you.
Tada. Down. Penny. Sipson, yeah. Pickar, yeah. Can't even do so do it. ก็นําไปกัดตัวเหี้ยเมียขี้ยืนนะแม่ไปพุยโผช่วยอย่าได้พุยไปพุยอยู่อย่าสิมั้ยฮะ อีเมลมาเลยเด้อ มาไปขึ้นอีกทูตะบินนําไปก็ไปคุยตะนะดาเซนฮะผมเปียวได้เปียกี้มาคุยมั้ยนะคุยมั้ยเนาะวินนะมั้ยฮะอย่างเงี้ย Thank you.
cái này bị gì hả? Ừ, mi đi sao? Đi mẹ. Này. Mà về khi dùng nó mới bị gì đi. Mọi người bị nảy rồi. Tía. Ông hồi nè. Tía. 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 Đi lên chưa? Đi lên, đi lên. Bình nào. Rồi đó vậy. Chị mà đi tìm mình mới muốn nhặt phô vào nè. Mình học biết rồi. Cô có lạc kia. Cô thấy của anh thì mình ra. Cô có lạc kia. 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 Cô có Lâm giật tía. Vì vậy hả? Thư xoa mình đọc tía. Con này nó đi nó lòng đi lọ con lo này học phí nhưng mà đi tuổi con này ha thì bỏ lắm tập vui lắm đấy ha anh này biết đấy ha biết đi sẽ ăn nhiều lắm thì thua ha có con nào à chắc chỉ là bảo con đấy đúng rồi con nè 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 con